eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwatokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanjomo ligerali lituko neli aramisi shitariki ni nemerongevere na isano na ibere motienyi no yogatato omwaka bwechiri bubere na merongevere ne tano kene kionga chinsa ibere lituko lialero chenigongoro kwaro ni ototo nyangiri no gitoko bwatera na kwanza mimenyerio nigakorwa Wilson Makoli kono mwanjomo ligerali timaiti gose kwanyano manyetenga chinse chinde njire chibwate ligoli liomonto ense huna ense ya Saudi Arabia nigo ebwate libaga akero amamochato kire kobwa muno amamocho goiti chiama tebere chikogamba chaigwana chanyarakaba chikoligi onye chikonyore nchira yo koigwana chanyarakaba chikwabirena kina kio kyanya tokabage kobera Steven Munyako oyuo ole ime yense ya Saudi Arabia ole ime yechera
kubwatikana amo nogoita omusani oye omwaka bwa 2011 chinsemo echio esale gokora emirimo akabwatwa agakumirwa omwaka bwa 2014 agakumirwa okong'entwa gose ogokwa korende egaika bakamenya bakaruri baga lyokugamba eamate ya nyagosira amo nere eamate ekagani chiba chimanyikate muna blood money gose chiba chia manyinga echichenge echi milioni emiyamo ne 50 150 million echio safety fumunyaka gose amate yaye yale kunyara kosoka chiba echio ngwabirwa kubwatikana amo nogoitwa komusani oye egento kiarekanta muna egetire kane kurinde eamate yaye nigere no mogoko bono iga magiga iye kiombe kia baislam kobekana amo na kumwaka na chibeze echo na igo ngakiende yonsi kurbono nigo Steven Munyako aranyara kabaga kwirina gocha sense ya Kenya igente kane ngeringa ense iga nigo ebwate gendo gonga chibeze chigonga blood money ekarwa itro monto nabo eamate ekonyara kaba yaruri gori lianya gosira onye mokonyara gwakana nabo mokwabirwa onye muri konyara gwakanwa nabo mokong'entwa gose gesuro kendi yonsi nabo geko imokirigwa oria onyatuka baga kumachikwa asa gokore egekore munekio nayo mwanchu murigena ya Saudi Arabia aya Kenya na mange atwanyara kabatoko ana kia ko bomo kurongo rwagusie county ya Kisii ne county ya Nyamira kondeli tangani aya negatia na kwariganiria sekionga chinza ibere magoroba yale Dennis no araire gabu araire bogeka amanyinga korumonwa obokima gosigari ete gosigaru katinto manyeti ngobori fanisi amanyane ngaki fanisi ngaki bono mwana yago kweraga iga omusaye oyo mo gosiria oboguma bwaye asinjira cyo bututukanu gesona mwabande ing'ombe chiaye chiamane twe nere omonyene omusubati oyo abagaka bakoro bekiombe kia mogusi Eltech Council komochia ebikore byanyatuka bikwane kwa chinsa mu Kinyamira somo swate yomo anyatuka bagagochagwa angeno boina kuminkoringa pakekero konye twakorire gasi iyo na ende ya ikirenga ne kibesa cyare ko beku gistima kibekwe umucyungu itochore tu steam gaka taranyara gusuma erindegere gistima kibekwe mujumbe mukoro wa bunge ya West Mugrango Moske Vincent Kemosi komomochia omujumbe wakili Steve Mogaka Mwanjo murigelia kionga chinsebere niko toko chakurwa ase bunge ya kituo cha Saudi chinsemo cha kanunda ase amate yamo yabuka kere no mwichano magaga yokonyora omusai oyomo gakwirite egesona kienyumba ya amate yaye ase liororo chiri nyingelia nyaka bachikoera likwane kwa chinsemechio nabo igo chingwana a chikorwegwa kobwa mono kot ese yatebekana buna nigo no ene kenyenga gusa amarwa goni wal chinsemechio mulikito diponi asanya nigekera no chinsemechio na gutworeganiria orobotiro kobwatia Abamenyi b'ekenyero kia IT kanunde gotoka emenye location ya iranda ebunge ya kitutu cha South nigo baturwa nege kurege tindi maiga yomubere bw'umusa oyo mubwe myaka ya gatwa gotoka gesona mwabande bunatokorerwa no mugambi borogongorwe Charles Nyamuso umuasisanchi w'iranda erensia nyako location na inderero mami yabono na nyori reportinga omwana okurukwa Dennis Ondieki Omanda otokire bakwete ase compound yoyo mobwe kenyoro yaito na wana ikororo na witness no maene mwana ina bakwete na ende nigakorora kananga no muntu okurwa manyi kwimyoreremo so na imbuke step yukaragiria basigari toikira se bome iyo twanyore ngama no mwana inasirete ngane yega bono nige chanetie abanya kenyero maiga yomusayo moke gosirio bugima bwa ya sentera yo bututukanu jena abo kamambi samo ko kamambi getuko soko genda nje na rigimbo kenchiche mata minkontiaro le tubunsa iga kwane sinde metaisem lakini nasi nwakoboka hata konyore simye kondangalinga ki inchude ni si ara ile mwafanisi ngo minyoka goje amana nanyo Dennis no ara ile gabu ara ile bogeka amanyinga korumonwa obokima gosigari ete gosigaru katinto manyeti ngo bori fanisi amanyane ngaki fanisi ngaki bono mwana yago kweraga iga
ngagache tena abandi bagatira bakamotiga gaganche nkabwa nkobokare ekenege ndogete twarorire kebe mwana bitari mochege tari kuibira muntu nanyina boni goba moto genya gusira buno mumura bwo mokya n'umwana makumumura nchusi arwete korweto umurugi waye igabanyorira umwana yomo ni tugusabe serikali igenderere gutokonye chunguse manye ngigete to mwana ango yakari kamarasi ngoni ari necha watekana nebikora munga bimwe biga byabere bikoine kigwa immense binyoro abaoni ebinyugwa bitancheini ngo baba bagosie muaye kiara wono ikini bintu byokumiya korekanire onyendi abantu bari kuwanje turi yinjira turanyara komenya ni mugondo nero utawoni misaye bakora basubika kinyi baonye kabone bintu bindi ndiro bikoreza so kinda amangana sina kwa manga baitu banyare gotiga bakora ibintu bindi birabakonye noni kende kyonsi yone para bintu birakonya abantu kuvuga marua yaiga obo tukibono nigo bwachakire eri amate yenye gusira enyare konyora obwene bwaye we are trying to invest manyenga ngakyumono yare gusira it is said ngomongino nkoni yare kamurasi ngabona baite bakalika murasi ngababa bagasoka ngatamanya ngibagenda gukinga banero cyonyore mwana gakwirite gita kiyaye so tinganyara okwana kende because ikikondi rororo na hendo uchunguzi ngokorwire egera tumanye the bottom line ya mangana ngikia cost makwiri y'umwana Dennis Ripoti ya itasene kia unambe ya mkorega sekenyoru iti kanunda ego toka imeye wodi ya nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South ilitedane nkoro kwa Dipon Asanya ase entunde entangani kigima monjo moligerelio mojumba mukoro webunge ya West Mugirango omusike Vincent Kamosi liganya kabaga gwesokia na gukwanira amange asanyara kabaga komochia mujumbe obono webunge ya West Mugirango omusike Steve Mugaka ase ogutaikirania abamenyi bebunge yo amagendero oigo omusike Kamosi nigakwanira igoro yogo chamo komugusi anene mono gosegeta iganga yaye omusike Fred Matiangi yokugania koba omurai bwense ya Kenya chikura cy'umwaka w'ekiribubere na 2025 boigo omusike Vincent Kamosi nigakwanira igoro yoboteneri gose ngokungusana kugenda kwana kigwa anmono ase ebunge ye county ya Nyamira asanyara kabaga kubolia abana inchi bonsi konyara kaba gosaba nanchi be county ya Nyamira konyara kaba kuba kwemukige tambukiro na kurusia ba MC abo abisi onyambali guchikonyara kaba bakoigwana roboti oruwa rwalinganiwa no mulike to Fatgad December ase entunda entangani kigima nigo oyo kabeire umubunge o West Mugirango Mosque Vincent Kamosi Mugaka esokire na gukwana maega yigeka ke myaka 3 ase engakeye gayonsi nigo Mosque Kamosi atebire achiete komenta amasomo nabo igo komwari bagarigeya umubunge obonoiga Mosque Stephen Mugaka kokora emiremo na bwate bintu byane nare okora ekemokiabo after chikura chiaerete kaina gaswa iskuru gukora masters ejibono igana kodire umubunge oyo omukuru nigo akwanira emeroberio area konya babekire ensemo achegwikirania eyo mubunge obono iga asinyirwe gwikirania moyo kubeka chistima twabegete na ende gwikrango mwerio rito gochukurwera obisi twakorete sabeyi ye chistima asange sana lakini okuminko ringa pakekero konye twakorire gasi eyo na ende yaikirenga n'ekibesa cyari kubeku chistima kibekwe umujumbu itochore tu Steve Mugaka taranyara gusuma erindegere chistima iki kibekwe no ene kitaya nabegete weta erindegere konyora security y'abantu chistima iki cyose kirimete erebuno muchumbe igabweneta abwatira ne county erindegere ko make sure nga chistima cyungu akano kire kipil aseripego koru yako rudipea erindegera abantu banyare konyora chistima eyo yonsigerimete Hobo tutukanu bobo bagi wechibesa chechipasari imeya West Mugirango ingana Mosque Vincent Kamosi poigo ayekwanira ase obwagare chipasari obo tutukanu bwabeiro borobo besana igonchira ari kobori umuchumbe nga chibesa ai uche serikali chiarenge chinyinge sana ekero narengo bisitu ari koewa 137 million ekero muchumbe baswa lero West Mugirango gekonyora karibu milioni 200 nechi pesa chikorwa se chipasari ya wichirange 64 million and yet abantu ba West Mugirango mbai konyora bese icho
ensemo ya siasa nigo Musikeke Mosi araria buna ere no bubunge bwa West Mugirango arache kurwanirira engaki yobochori obonene kuna tokonya gusuka guchimutua bono pressure na bwate yake irake ehinche na iranire ekeroge kia West Mugirango 2027 nonde na Kikubo igoro yechisegi cha Nyamira gati yaba MCA nigo abasemire aba MC abaiga babeke chitobauti cyabo ensemo na kubakorera umunyamira emiremo atabi ama MCA gospina abasani bane mbairanga abantu banyamira county n'abantu abariri enchire bakonya gwaki abantu umupira bonsi pia abantu babarigereretie ase chitimu chiribere onde tayo oro muyakobo oyonde ira ninse toikaranse tugambe erindegere tuigwanane bakorega abantu gasi onye mba igo chigokora igo abantu banyamire gontagete ko baburia ekerego ika 2027 onye community bon speaker enda nkaba koreki chingaki echecho oboririe omuguzi omugima koba amo na kumubwatsi amatiangi asekerogo kyomurai omonene bwense na hende toigwananire nga bunegesa kyomuguzi itokobeka namo na intu asego ikeren serikali eri ya igoro na intu to negotiate engaki eria yomuguzi ari kurwegesergo kisiko bono yakoreki na intu to isa ne kugamba enseje taiboigo oise ko rank leadership asa abantu bagambire enseje igoko nyomuguzi ne ari ubwate irieta ekere engaki Fred abaria Hinko ripoti ya Getembe kurwase kinyoreke iga kiangora rangenyo ke gutuka ewodi ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango County ya Nyamira Njefatigad Isemba na omujumbe bwebunge ya Burabu Musikeke Patrick Osero litukulia lero nigabwatuka pastori ya gwetani chishiringi milioni 10 guchesa bariko bali bagosoma chisukuru cha secondary imeye bunge yo Musikeke Osero nigatamuna umurobuli bwensi nigolinga ayo bwene no bwasyoku naboigo nigane kebuna nigachiko enda gusira chisemi imeye bunge yo mnagotumenye mulikito Paul Cup Okara omujumbe bwebunge ya Burabu Musikeke Patrick Osero itukulia lero nigachaki umurobuli bwo kubwatuka chibasari cheche skuru cheche secondary ojasa abana imeye bunge yega ya Burabu echo chisa inechi shilingi chimilioni 12 chinuguta isano nemo ukwanekere Osero nigatebire muna murubuli yoiga nigora tukunyara kobako kubakonya abana kwegendereria muna masomo nabo igo kubakonya abana bali barura asechi amate chintaka igentatebire buna bali bonse bairigetie nigora tukunyara kobakonyorege kero murubuli nigo koletwe asobwa soku no ekene bazari tegwisa na abana bonse pi wono tokurigere bari the most vulnerable partial orphans na full orphans na butokura rigiri kwanza na kitu atumiete aba chief sub chief nyumba 10 uchinse na bama etekere kenyoro aba buraka ngaibago toka abana babo na butwa ete priority entangani alafu abande baadaye igo na nade bantu guisa nikikira omuntu lakini rende style twachirwete this time awondo chenga mararamishi na make kubwa last time kicho murubuli yoiga ni goikeranwamo na abarimu abonene kurwase chiskuru aho ime ye ebunge yega ya Burabu asiboigo abebule obaikira na sanjiga batogyo umurubuli yoiga na kumwakira ngambi yamono Musikeke Patrick Osero asikirianga ni go murubuli yoiga uratukunyara koba gukubakonya muno era ngambi yamono chi principle jeito abana kibagire chiskuru keri bairunke begeke kamuranje batige baraba iko kyagero mwesi mwana kyanyorire kumwakira mbia muno nande tumusabire next time round karaire nanda inyora baiburi jumba rwa bataka abana batari kwenyara kero mwana at least inkonyora ari basari njengo chikwera nilingambo ya mwana sengenjo jo mugambi akorire nganengia asoko tonyorera abana baite pasal na inde Nyasaye tukumusabira Nyasaye amomente na inde chinga kichinde 2027 na inde tumo amagoro chipasari echi njitokonye asaba chukuru tubwate na baibuli egekogera uchumi ya kongire wana baibuli mbache baigubuye yabaini karecha abana baende chiskuru abana basome because education no matter is equalizer igekolenganania
abana babataki na abana babataka Nigintu baigosera singire na bateba nigara kunyara kabaga kubeka kiseme mbosio asibiga gendere kabaga kuliranga ibasari hichi abana bari bechi university na begonechi college njijiko bato kwa wangomono chinga kinengo era nyarkoba ikubato kwa so rero twa manage kwa abana saidi ya 3,000 basari kero yomo chizingi chiri winye ezi chibeze chiaruru ese serikali ntuganyete ichinde tumana korra abubande bechi university na abande ngana kitoko bakonya because konya abana bariri mono chi principal chariri abande bango bata kitoko sika chiskuru mapema so twara gato release chibeze chi abana bakore sukuru tamwe and then tumana koende kuchimotwe bigo twa abana saidi ya 3,000 basari rero Egingo reporteri gataseni kya wanjete kya gatembe koroiga ime yebunga liga ya Borogwe county ya Nyamira inchi kongoro kwa pole kapu okara na mwancho muligereri egekore kianyako bage konekiwa ase jinsemo chia Nyamira ase omosbati yomo anyate koba gagocha bogosega gosusurwa angeno boina osengencho yo gotaruta amaraba gochia so boina ime nigo bono ekiombe kia baga kama igatamna nyagetinge heritage council litukoria rero ngona borba sokia na kugikeria egekore kyo asabata yabona okuruta amaraba aso boina taligento ke monta ko betereriwa nabo igo kugania bonse bale banyate koba bagokora goseba kwemuki getambukire kyo gyo gokora mu muchayo kwemukiri gwe getambukire getindi kieri chiko mnago tumanyi mulikito Daniel Ontere evideiga yabwatetwe n'omworoki wa gekorokia omosibati Melen Mugaka kurwa ria mabeya imiye county ya Nyamira ka gususurwa nakubetererwa kuruta maraba asembera chinga kicho komoenia Mugako niging'aneiga yagendire ko musebirengererie binge nabange nigo bagenderete ko yigikiria bunanonye abakagerwa batangire nabo bisa babanyimbo ababwangoiga nabagaka bamwamugusi nyegetinge heritage council abasanga negetaseni kyagetembe asensemo yenyebunge imeye wodi ya sensi ase county ya Kisii abo batuleka chinkore nago kigikiria ne chinguru chigoro rero unatwate ikarege kyabagaka usanga amabana akorekanire gusiye ito aramabe twayakane nako yagikeria wetera kimuma cyumugusi bakoragwa na Joseph Zakari Miranga nigo bamenta buna hasi gikoro kisababu ncyarengoro cyarenge gutanga umusubati taro tamaraba bunanonye banchaine no mugakoye uyosire nabuna korutamaraba negetambukiro yokogania koligia masesenia yoli orarire natali kebetererio bitango byarenge gutuka roro yarenge konyarekana nga murugioye tamuruterite maraba gosatageti komurutera maraba eke ebitange ebi eke mokiabo nigo kiarenge nga omongino oyo neboeranetie tararu mote igoro etango kende nigo kiarenge nga omongino oyo nare enga kiaye yabangina yaikire tarenge gwancherwa elia kobakero motienyi tarenge gwancherwa ruta maraba bamenta buna ebikore bingabune ebyo na bibyagendere kwirira chimbwa kitabwenerete asiliroba lya gusi na igombi bwenete kugikiriwa asibabeka chinguru engana buna abakagerwa abo batukwe na kwimukirirwa egetambukire getindi kieri chiko ekero kware konyora nga umugaka umwana oyo chiro nyorire asumenyire basinyaniro sokiro chirao oirwe ng'ombe tare kuri mai chabere naenda tikubate ng'ombe ya kabire chine chimumare korete nka omugaka kikwairwe nyora nemburi tibweba naenda obwate richo ndiria kabire kurwande nsemo kwaimire gesakwekyo noro rirwansi rwasirire ori ng'ombe chiaye chiamane twe nere omonyene omusubati oyo kabere ori noyo bwama oyo kabere nere okoiraneri guchiombe oyo mutangani ng'ombe nchianya koiranigwa
kurubathire gataseni kia gatembe kurega se kaunti ya Kisii litira nenguru kuo Daniel Untiri. Mwancho mo ligereri goikirabwo ni gotokwenda omotimoko omokeigo magiga yokonyora wana gusmagega yokonyora ngwana ya getembe kurwa semu ya kabire studio tokwirana tunyarikaba tokumanya gosengo kumanya mange ana kwariganira sekionga chinsebire nigoto tukoshara ori ng'ombe chiaye chiamane twe nere omonyene omosubati oyo kabere ori noyo bwama oyo kabere nere okoiraneri chiombe oyo mutangani ng'ombe nchianya koiranigwa This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Karibu na ndo mwanchumo ligere togendre ne kionga chinsaibire magiga iyo omugavana bwe county ya Nyamira omoske mumiyeri bo gwikirana bosio bwe senate tukuligoro na kororekana kurutirana mangana amo no mo senator gose egatiaye amo no mo senator bwe county ya Nyamira moske Erikio Kongo Mugeni nigo egati yabamenyi ebe county ya Nyamira besokire tukulia lero na komochia amo senator Okongo Mugeni sogota abuna nigagwe sonania ase mirimo yo mugavana na igo nigatakire kwa mugavana libaga akore mirimo yaye nera akore mirimo yaye buna amo senator nchama ene ngigwete no eno gukura nkure inki senator ko boli gavana ata gutiga gavana akore gasi yaye nere keraraga ni chinga kichiaye onye toko mochora nera akore tiga ne gavana pi akore gasi yaye buna tuwa mwaete mana tokoriwo obuya bwakei lakini obuya into bana infintoro bali to anyolire amagendero amusi sineta babu atire ndo bakora lakini amangana narago chakati eliyo mana Kongo Mugeni ne sineta bakoerera abono bnante ne inega onte ne kwaniapa na nata banje n'umunyagitari na ende nakore gasika nyingi na ende nakabile examen amangana ango kana Kongo Mugeni nubwate boundary yao une senator ono amangana na igwete igoro are senate ntogokiri naro amangana mo senator kwanete mo senator igagochana na mugabano itobobe ntutageta mugabano itoribaga akore gasi yae ono ngo endara matanga chinse guchirogoro ari guchisoborogoro tana goja matanga ga maintwa atoero ngoriende toigwa mangana gokwana igakwe bacha ogenda isiko uchikwanira mangana amusia gutarira chipache tibungare techibese ground ya twanya kora bese iki ere kare bisete twanya kumubodi maswali itigache ga ground data tena kyata gitu nandonya gataite kirokyo bagabana tigate gara 27 ntoibali rigo na intuntoro che binkos bigo koregas nero raro nero monne nero takir kubanga mata account ono namangana bayo kumutwa ya gukuru radio mambia no musene tanko yana bali ne gabana gavana ne bwate gasi ya yokora no musene tanko bwate gasi ya yokora uyere tu amuyuro kirenga ki amatanga wapi iwe gavana na omwancho omo rigera ligokorera nsameiga yekionga nigo abateneri usaba board member na boigo mwalimu manebwe skuru ya ria Nyanjabera Mixed Secondary School egotoka imeye bunge ya machoge barabu besokiri tukulia lero na koboria egonya egetambukiro gonyara kobo kwimukigwa gotoria eskuru eyo bwate ebirengo bebya magacho na boigo ombo yanyara kobo kwegwa liuko korwa aseboteneri bobo chenu enyara koba gose public health eliende enyara koba gego chitiekwa asenya koba geko amatuko ikomenanoka kolengana amo nabateneri be skuru eyo niko bagotamna skuru eyo niko yabere sebirengo bibe inse yaba jumbe be bunge eyo batato abanyako bagweteroro gose bamanyete igoro ya skuru eyo abo babumwatiraniti omo jumbe oba no musikeno vasino badia barongo atwa mbodi no ene rekwe sokena gwesona na koranga ngokiniale ebirengo bye skuru eyo. Tumekuwa na wajumbe watatu tangu these classes zimekuwa condemned. Wajumbe ni watatu. The late Onyanja, God forbid. Tumekuwa na Professor Ogutu. Sasa tuko na Mr. Barongo. Hawa ni wajumbe watatu. Kila mjumbe tumejaribu sana kumuelezea kwamba tumekuwa na shida hapa. The late Onyanja akawaturumia kidogo, akatusaidia na CDF money tukajenga madarasa matatu upande ule. Sasa Ogutu alikataa mwenyewe, niliona akikataa. He almost abused the former principal wa shule nikiona tukiwa magina principals meeting na members of the boards sama shule hapa, akakataa kucha. Lakini kichina chini alikuwa anajua shule iko na shida, ilikuwa imecrack almost all over. As the current board tulienda kwa mheshimiwa sisi wenyewe tukapata yuko kwa boma yake huku Riyabu. We made effort, we went to the office. Actually we've gone to the office twice. We met the fund manager there. He told us to hand over the proposal, which we did. Then later, like 2-3 months later, we followed. We didn't get our file in the office. We took like 20 minutes. The fund manager asked for a clerk for a secretary to look for the file. Finally, it was gotten.
tukapata vile proposal tulikuwa tumeandika, akasema sasa wacha ikae hapa. That was 2023 around July, August. So the whole of last year, again we decided to go. We have been having a challenge of teachers. And being a small school, you see even facilitation is a problem. Tukaanza kung'ang'ana kidogo kwenda county kutafuta mwalimu. Tukaidiwa venye tuliaidiwa, lakini finally tena we made a trip to CDF office. Today night, when we woke up in the morning, we found my office fallen down. One of the walls facing the edge went down. I want to say the office plus other classes have been condemned. They have been having clerks all over, and they are posing danger of falling. There was a public health report that was done, and I received it on the 20th last week. The report condemned the classrooms, it condemned my office, and it condemned the girls' toilets. They are in bad situation. It also condemned the kitchen. The report gave us 14 days to act on the condemned facilities. So we have few days so that we mwantu murigere gwikirabwa no togukorera eke chinsa ibirari tukeriga aliarero kurende gukomanyetu tokaenda ensemo ya kabere iyo mutimuko niko tokumira nere umunyagitari Dr. Ken Muse unsari gokurwa sinyagitari World Fit Health Center tunyaga batokurigeria mange kubwa mono igoro yokomenya okuya kebochenu kunde asenseme iga nigongo gotiga nobo semi bwage tembe korwaso omugaka ocho inyambasura njeni ngongoro kwaro ni ototo nyangiri kuranza memenyererio niko tware kokonyana nere Wilson Makoli we kuranza ya transmission nigakoro kwa DJ Atsan goste Kevin Ongeri tomera na semende yo mutimuko Baraka ninjo ninjo etembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo aende bone nkwana ya bonchali ngai chiakeire omwandali ngulia chigana una kolie bigogo ngai chiakeire yakere omwandali nguri yakere omwandali ngulia chigenda kona kolie bigogo ndingulia nensemeriye nyangi yekigusi abantu bagakanire kabiso pakku kabiso mokobaro osempe bajikole ndo mwezi koibuya liyo gwakana kwale ko baro kwa bata kanoni chinyamene yacha kabisa ngabali babwana bakuli kabisa hakuliritana kabisa hakuli kebwata mbo mwanda lingulia ngai chiakeire mwanda lingulia chiano na kolie bigogo le bintu bicho mchiko kolie buna musyo ngenyega chiano utono na musyo munyansiga na bwe bigogo chiakeire mwanda lingulia Baraka ninjo etembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo Superstores Nero eduka asorgo